Jack, cia. Cia, Jack. Terus. Ayo, Jack. Cia. Awas. Iya. Cia. Terus, Jack. Terus. Sadiki, sadiki, Jack. Iya. Pelan-pelan jo. So boleh, so boleh. Ya, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi samua. Aduh, tadi Utu dari pasar. Mar memang katu kalau pagi-pagi bagitulah, banya skali orang. Mar panumpang nyanda talalu banya kalau nae bendi. Eh, selamat pagi. Aduh, memang kalau Tante Siska ja datang, ini deng batuk-batuk. Mohon maaf deh. So jadi ciri khas. Kita kira le sapa ini bakokehe, Tante Siska kote. Mar batuk butul ini, Om Utu. Batuk butul. Bukan gimmick. Nah, bukan ja kode-kode dang. Bukan kode-kode, sindir-sindir, bukan. Kalau dulu memang batuk butul. Kalau orang tua dulu dia bilang, "Awas kalau lewat di pohong basar, babatok ka sana." Oh, karena bapermisi. Permisi kata. Berarti kita bapermisi Om Utu. Om Utu da batunggu di pohon ini kan. Pagi, Om Utu. Selamat pagi. Mana juga Tante Dora dang? Tante Dora tadi dia bilang ada mau pi pasar. Oh, bagitu. Ada pi pasar. Mar mungkin dia sementara ada baku tawar deng tu penjual. Biasa kan tanta-tanta bagitu kalau pi pasar. Masa le mo tawar, Rica, sampe murah skali sekarang? Biar le so murah, tetap dorang batawar. Oh, bagitu, eh. Batawar umpamanya 1 kilo berapa? 15, 10 ribu jo ko, 20 jo dua. Duh, pe sadis. Sebelum torang mo batawar, Om Utu, mo sapa-sapa dulu, kang. Selamat pagi dulu. Iyo, kote torang belum basapa, tau jo ko, biasa to torang ko so baku dapa. Oh, sudah, no? So mo tabacarita. So mo panjang, so mo lebe panjang. Selamat pagi samua. Pagi. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar, yang ada babadengar, yang ada banonton YouTube, yang ada bauni juga, Facebook. Facebook, selamat pagi. Lantaran sekarang ko RRI sudah di ujung jari, so di mana-mana. Tonton yang Anda dengar. Begitu, eh. Jadi didengar di radio, depe talinga di radio, depe mata di medsos. Di medsos, di YouTube atau di Facebook. Iyo. Ada tu bagitu, no, di orang ja bilang, itu torang ini badengar radio, mar torang ja bauni. Oh. Satu kali kata dong bilang. Jadi ja dapa lia, no, bagimana tu Seska pe muka. Ayo. Makanya pagi-pagi so basmengken. So basmengken. Bapupur. Purpur, eh. Iyo, bapupur. Yang badengar, alis ator ka sana. Alis so musti garis. Yang badengar-badengar sementara bagaris alis le ini, sementara mo pi kerja, yang ada di oto, kang, Om Utu, kang. Apalagi yang bagaris alis. Jangan tatawa, jang tu alis sabla rupa Gunung Kalabat. Betul. Sabla rupa Gunung Lokon. Kiapa Om Utu tau, eh? Yang ada bagaris alis di oto, Om Utu, kang. Yang ada badengar di rumah sakit. Iya, di rumah makan, rumah kopi. Oh, rumah kopi jam bagini so ada yang buka? Oh, so banya, Siska. Apalagi pagi-pagi dekat-dekat pasar bagitu. Oh, iyo, kang. Rumah kopi yang di pasar. Yang ada di mana le, Om Utu? Rumah tahanan. Rumah tahanan. Yang ada di bandara. Oh, iyo, di bandara. Palang-palang jo. Di dermaga, apa kote dorang ja bilang? Pelabuhan, pelabuhan. Orang bilang pelabuhan. Ada yang badengar di parao? Di parao le. Oh, selamat pagi. Sementara tangka ikang, dorang ja badengar, Siska. Mar ujang-ujang bagini kang, Om Utu, kang. Iyo, kadang-kadang ujang, kadang-kadang panas. Mahal ikang ini. Iyo, kurang mo tanya pa Siska, pa Dora. Pa Dora, abis dari pasar. Yang badengar lagi, Om Utu, samua-samua kan, dari pusat sampe daerah. Bapak Presiden, Wakil Presiden, ke MPR, DPR, torang pe wakil-wakil rakyat, kabinet, menteri, kabinet merah putih. Betul. Ada lagi sapa ya, Om Utu? Bapak Bupati, Wakil Bupati, Wali Kota. Gubernur dulu katu. Sudah, eh, belum? Eh, iyo, gubernur, wakil gubernur. Khususnya yang ada di Sulawesi Utara. Ha, betul. Baru bupati tadi sudah, kang, wali kota, wakil wali kota. Aduh, lagi rajin-rajin orang, Om Utu. Harus itu. Belum 1 tahun, lagi no. Banyak kegiatan kita lia. Kegiatan. Iyo, karena lagi banyak dong bilang turun di jalang dang, Om Utu. Jadi muncul di medsos-medsos masyarakat no samua dapa lia torang pe bapak-bapak pemimpin itu, Om Utu. Musti katu ja kase di medsos atau kase bikin ke sana berita supaya masyarakat tahu, oh, iyo kote torang pe pimpinan ini ada beking ini kalamaring. Betul sekali. Kalamaring dulu kote dorang ada pimpin upacara dalam rangka hari Sumpah Pemuda. Betul. Om Utu ingat torang terakhir baku dapa torang dua ini, pas so lama, kang. So lama sekali. Hari Jumat, Om Utu. Hari Jumat. Yang olahraga, tong da bahas olahraga dang. Oh, iyo, kang. Tu mo, ah. Kong Om Utu tahu, dia pe, kita pe pulang ka rumah, pe buka medsos dang. Kita baru deng Om Utu da bilang soal tu kolam di KONI. Kolam renang. Ih, Pak Gubernur so muncul di sebelah kolam. Kong so dapa tahu nya se bersih-bersih dari tahun 90-an. So itu no katu, torang kayak, torang kan bacerita apa adanya. Itu le. Bukan ada apanya. Iyo to. Berarti katu torang pe apa ini, Om Utu, kang, pe Bapak Gubernur punya tim yang luar biasa, Om Utu, kang. Dorang lia samua tu keluhan-keluhan masyarakat di radio, di medsos, kang. Selain dorang lia-lia, dorang dengar-dengar. Apa ini pengeluhan-pengeluhan masyarakat? Betul. Dorang langsung sampaikan. Kong dorang langsung turun pi lia, Om Utu. Mungkin abis baolahraga so Pak Gubernur, kang. Kong di, ah, satu kali te pe singgah, napa ni Utu da kurang bilang-bilang di kolam. Kolam. Jang kembali so ada ikang lele di situ atau so ada mujair. Tahu jo orang-orang sekarang ja lengkali kan dorang ja rupa dang umpamanya ja kase-kase apa dong? Masa le? Kasiang sekali. Jadi sekarang untuk sementara dibangun, untuk lia, ah, akan bertaraf internasional. Duh, mantap, mantap, mantap. Jadi torang mo pi batobo, ah, so mo lebe mantap. Cuma kasiang kalau dorang so beking, Seska, so musti jaga. Iyo. Sama deng di Tondano, di Boulevard Tondano, dong so pasang akang sana lampu. Oh, so gaga dang. Sepanjang jalang itu di Boulevard, Seska, kalau pagi malam-malam, aduh, so terang. Oh. So bagus, cuma kasiang kwa bupati deng wakil bupati. Biasa kwa torang pe ibu bupati badengar, deng torang pe pak bupati, Pak Obi ja badengar. Cuma kasiang kwa depe trotoar biking ka sana. Oh, trotoar, kang. Iyo, so banyak sekali lubang untuk lia. Aduh, banyak ta isi situ, Om Utu. Untung tri lampu so pasang. Iyo, kalau so terang. Depe trotoar deng depe, dorang bilang depe apa itu? Depe blakang trotoar itu tu ja apa? Depe dinding. Oh, dinding trotoar. Iyo, biking ka sana kasiang. Maso pe so pe gaga te tu lampu, Seska. Kong trotoar atau apa, biking ka sana umpamanya, mungkin sto dorang da pasang lampu, dorang mungkin ada pemerintah Kabupaten Minahasa ada punya rencana, mungkin ada biking tampa nongkrong. Oh, bagitu. Ih, bukannya so ada di Tondano, Om Utu, yang anak-anak muda ja nongkrong malam-malam, ngopi-ngopi, kang? Tu di Monas Tondano itu. Culture-culture sana, iyo. Aduh, aduh, hari Jumat, Sabtu, Minggu. Rame sekali. Rame sekali. Mantap Tondano, mantap. Mantap kumang Minahasa, khususnya Tondano. Kalau di sini di apa, Om Utu, di 45, no? 45, kan? Ada malam-malam. Untuk lia di Boulevard le, untuk lia, ah, so ada tampa-tampa kuliner. So ala-ala, kang. Iyo. Butuh katu dorang dia bilang, butuh dorang bilang tampa hiburan. Masyarakat itu perlu hiburan juga katu samua, iyo to. Iyo. Nah, kalau hari ini, Om Utu, apa torang mo bahas? Torang mo bahas. Supaya bapak-bapak ini mo dengar, mo cari depe solusi, kang. Dia untuk lia-lia, ini ada dorang da tulis, torang pe topik kita so tau bahaya masih tinggal situ. Berarti tentang bencana sto, kang. Daerah rawan bencana. Daerah sto rawan bencana. So tau bahaya masih tinggal di situ. Masih tinggal di situ. Aduh. Di mana, Om Utu? Batu di pinggir-pinggir kuala. Bantaran sungai, kang. Iyo. Di tampa longsor. Tampa longsor, di gunung-gunung. Banyak tu bagitu to, serta ujang kamari, ujang keras, so berapa hari kurang pala ja kase pengumuman. Hati-hati, ujang so lebe dari 3 jam. Iyo, banyak pala kasiang ja bagitu, no, dong kase inga pa masyarakat. Iyo, kang. Mar dorang katu ja bilang le, Om Utu, ah, tiap tahun kwa bagini, kata. Hi, itu le. Jadi, dorang masih ja dapa prediksi suatu bencana, kang. Tu orang-orang yang tinggal di situ. Aduh, Seska, sebelum kote torang bacerita terus, Kiapa? Torang mo se sambung dulu ini salam-salam. Oh, salam for? For torang pe lansia. Aduh, belum, kang. Napa Oma Marica so baping? Iya, Oma Marica kalau so nyanda dapa salam, Oma Marica so bilang, "Tu torang dang." Iya, torang pe lansia-lansia. Di mana ini Oma Marica ini? Yang ada di Bitung. Bukan di daerah rawan bencana, toh? Nyanda di rawan bencana. Bapinda Oma Marica. Dekat pasar Oma Marica. Oh, dekat pasar. Jadi pagi-pagi Oma Marica so terbangun dengan keributan pasar. Oh. Dengar-dengar kata dekat pasar Pateten atau di mana? Di Bitung, ya? Di Bitung. Iyo, lansia-lansia pagi-pagi banyak yang so badengar Baober, kang. Baober. Oma, opa juga. Selamat pagi, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, sampe ade-ade samua. Betul. Torang pe guru-guru dulu juga, kang, dosen-dosen. Yang dokter-dokter, nurse, perawat. Oh iyo, belum sapa samua, kang. Pokoknya yang ada babadengar, dang. Ada jo yang tinggal di situ. Mudah-mudahan aman samua, Om Utu, kang. Aman samua. Yang tinggal di situ. Mar memang masih banyak, Om Utu, yang tinggal di daerah-daerah bagitu dong. Bilang salah-salah, cuma mampu tinggal situ, Om Utu. Iyo. Mo bagimana le kata dorang? Kong kadang-kadang juga kwa tu di daerah rawan-rawan bencana bagitu dang, umpamanya rawan longsor, rawan banjir, atau juga ada banyak tu dorang bilang kalau apa dang, rawan juga tentang mo rubu akang pohong atau apa. Baru-baru di seputaran Jalan Toar. Toh? Iya. Tu pohong da ciri akang di oto dang. Iya. Kong bae kasiang kan, maksudnya dang dia katu da bilang tu orang yang da kena itu masih bersyukur bae pa dia di oto, bukan orang di motor. Bagitu dang, nyanda korban jiwa, no? So itu musti katu hati-hati. Mar, tadi pagi kita kamari masih subuh-subuh, Om Utu. Iya. Kayaknya ini oto DLH, dinas, sudah, so ba mamaras pohon. Oh, so ja, dorang ja potong-potong. So ba jalang, iyo. Mar sebenarnya kok jangan ja potong pagi-pagi, do. Subuh-subuh sih. Oh, kita kan kamari, kurang sto dorang da 4.30. Terus. Ah, dari malam sto, kang. Iyo, dia kalau mo pagi, aduh, kalau jam-jam bagini, jam-jam depe sibuk. Dorang so mo bafeto lagi, tau tu dia sopir-sopir. Iyo, no. Sebenarnya Om Utu le tu paling pas, jangan tunggu ada kejadian. Kang, betul. Baru mo beking bersih, mo beking bagus. Mar so ada se inga katu no, kang, Om Utu, supaya memang nyanda ada korban yang lain. Betul. Angin-angin, ujang-ujang to sekarang. So itu no, kadang-kadang juga kan pemerintah bilang jangan torang mendirikan rumah di daerah-daerah rawan. So tau-tau kok ada tanda, dia bilang dilarang mendirikan rumah di daerah sini. Di mana itu depe tanda? Di apa, ada? Sebelah, oh, ada di pinggir-pinggir kuala. Ada, eh? Ada. Umpamanya ini rawan, umpamanya rawan ombak besar di pinggir pantai. Pi co-co torang biasa lewat di kuala-kuala. Oh. Yang so waktu rawa apa, banjir bandang dang, Siska. Oh, iyo. Ada kasiang banyak su rumah to yang anyor. Oh, iyo. Jadi katu tu pemerintah so kase tanda larangan. Tanda larangan, tanda peringatan. Mar cuma di kuala, kalau di Di pinggir lereng gunung, di apa, lereng gunung, di bukit, di bukit ada le tanda-tanda itu harus. Ta ja lia kwa di Tinoor sana cuma tanda rage. Rumah makan. Bagaimana ini, Om Utu? Rumah makan itu. Mar betul jo. Torang juga bukan cuma di Manado tu, dorang Iyo, musti ada kwa itu, kang. Musti tanda itu, kang. Supaya dang kalau kejadian, ya memang so kase tanda kong ngoni ba keras di situ. So bukan katu menyalahkan pemerintah le, kang. Orang semua bilang, so tau-tau kok bahaya, masih mo tinggal di situ. Betul, betul. Banyak tu tampa-tampa tu bagitu. Akhirnya ada juga serta kena longsor, ada kena bencana. Memang torang katu jauhkan tu bagitu to. Jauh-jauhkan. Iyo, jangan sampe terjadi dang. Cuma kalau pemerintah katu so kase dang tanda larangan, jangan le kok torang berkeras hati mo memang. Mar betul juga, kadang-kadang begitu Siska bilang tadi. So nintau muka mo tinggal di mana, badiri rumah jo. Itulah pertanyaannya, Om Utu. Kong dorang mo tinggal di mana katu? Kalau biar le bahaya, mar. Iyo. Kong mo tinggal di mana abis itu? Kadang-kadang juga biar kuala, mar tu rumah sudah. Depe beton so ambe kamari tu kuala kacili, kuala pe daerah aliran sungai dang. Iyo. So ja batutu-tutu sadiki tu kuala. Nah. Kalau mar dilema kang, Om Utu, kang, kalau ada kasus bagitu kong bagimana dang? Kalau misalnya katu pemerintah mo se pindah pa dorang bagitu. Iya. Oh, pernah tu hari tu kasus gunung, kang. Iya. Kong sempat ada se pindah di tampa mana kote? Oh, gunung, oh, iyo, yang gunung di Talaud atau di mana itu? Di Talaud. Toh? Pernah ada kase pindah di Bolmong sto atau apa? Iyo, bagitu. Mar depe perumahan Utu lia gaga. Ah, itu no. Kase jo dulu bagitu kang, Om Utu, kang. Karena torang ini musti waspada ini bencana-bencana ujang-ujang akhir tahun bagini to, Om Utu. Memang katu Siska, kalau mo orang dari pindah satu tampa ke tampa yang baru, memang katu mo beradaptasi deng lingkungan masih susah. Itu. Kadang-kadang juga biasa. Dulu juga kan banyak ada tu abis korban bencana tu, waktu bencana apa itu tanggal 14 tu berapa tahun lalu. Tu bencana bandang itu dang. Banjir. Ada kan tu juga di rumah-rumah susun. Iyo, iyo. Oh, iyo, yang di Koka atau di mana itu? Di sana, iyo, iyo, iyo. Dekat dulu pernah ada Ring Road, kang? Di Ring Road. Dekat rumah sakit mulut dengan gigi itu. Ah, iyo, betul, betul. Ke arah sana. Sekarang ada RSUD Kota Manado punya dang, di sebelah. Dulu di situ no tu banyak kasiang tu orang di, cuma ya bagitu juga katu sekarang. Ya, pemerintah so bilang, "Jangan di situ." Ya, so tau-tau bahaya, tetap banyak juga yang, kalau daerah-daerah yang ketinggian dang, bagunung-gunung bagitu, babukit-bukit, dorang so mo bagale, dong. Ah, kiapa ngana bagale? Dorang kira mo tanang akang ubi. Aduh, tiap hari dia gale, tiap hari dia gale. Akhirnya dia so mo bangun akang sabua. Oh. Dia pertama dia bangun sabua. Abis itu sudah dia so mulai bli triplex. Pertama masih bulu, masih katu ya. Kedua dia so pasang triplex. Akhirnya so mo tinggal akang. Betul. Giliran mo gusur, heboh. Bagitu, Om Utu, kang. Kita sudah puluhan tahun dapa sini. Bukan katu mo apa, mar torang juga musti lia keadaan untuk torang mo tampa tinggal. Betul, betul. Toh? Jangan sampe dang, memang sih mo cari mo tinggal di mana, Om Utu. Iya. Cuma kan lebe masa gambling dengan nyawa, Om Utu. Toh, masa so membahayakan jiwa torang deng torang pe keturunan, bagi satu keluarga besar. Kong mo tinggal di tampa-tampa yang memang tau bahaya. So gambling no, beso ada bencana kamari, anyor samua to, Om Utu, so itu torang kan musti lia keadaan juga. Lantaran mo tinggal di sini kan torang pe keluarga. Untuk torang pe kehidupan selanjutnya atau bagimana. Betul. Jangan pe masih ujang rinte-rinte, sudah. So kurang so stenga mati. Was wis wus wes was tu hati. Udah ada. Iyo to. So deg-degan dong bilang, kang. Mar pemerintah le katu, Om Utu, dengar pa torang dua ini, ngoni kira gampang. Itu le. To, Om Utu, to. Tu mo sadia samua. Asal jo ngoni dua bacirita. Mar katu torang juga apa, kase bilang selalu torang pe masyarakat perhatikan. Iyo, betul. Supaya saling mengingatkan, Om Utu, kan? Atau misalnya kalau lagi ada di cuaca-cuaca bagini, bapinda dulu sementara, kang, supaya tenga malam nyanda tako-tako. Mo tidor pun so nya tenang itu, Om Utu. Betul. Kage mimpi tenggelam, malam mise. Iyo, sama itu lalu-lalu tuh. Itu apa dorang bilang, pengalaman lalu-lalu. Aduh, masih tidor, kurang kage, sudah so se bangun kamari dengan pengumuman dari kepala lingkungan. Eh, hati-hati, aer so mulai nae. Lantaran itu torang pe tempat pemukiman di daerah bahaya banjir. Betul. So bukan kamari mo saki karna depe bencana, so mo saki karna pikiran. Tiap hari nae tekanan tensi, Om Utu. Ini mo ujang nda, mo banjir nda? So tau-tau kwa bahaya, mo tinggal di situ. Itu no. Iya, kadang-kadang ya, jadi itu no torang pe topik hari ini. So tau-tau bahaya, masih tinggal di situ. Iyo. Iyo, bagimana dang ngoni pe tanggapan? Mar memang Nanti, kang. Iyo, nanti sabantar tu ngoni kase kamari tanggapan, ngoni mo kase kamari komentar. Iyo. Kita rasa banya yang masih batinggal di situ, Om Utu. Masih ada kase masukan-masukan. Yang badengar pa torang, kang. Berarti ini kalau torang lia di Manado, Om Utu, di pinggir-pinggir kuala. Iya. Kuala itu ada di Kuala Jengki. Kuala Jengki. Karombasan. Iyo, di Banjer sini. Di Banjer sini di mana? Itu di pinggir kuala kan, di dekat apa, jembatan gantung situ kan masih banyak juga. Sadiki dong so mo nae pa torang. Sadia akang tampa tinggal. Oh, iyo, kang. Baru yang ada di gunung-gunung. Gunung-gunung. Tinoor. Di mana le? Yang di dekat-dekat sini juga banyak. Oh, iyo, kang. Betul, soal Pumoro. Pumoro. Lorong Bukit situ. Kampung Loyang. Kampung Loyang, banyak juga kalau di apa. Cuma memang torang ja apa, so, kadang-kadang torang bilang, so tau-tau bahaya, cuma ya, torang juga musti ekstra hati-hati dan tetap waspada. Betul, betul. Berarti musti ada langkah-langkah yang mustinya torang mo beking mitigasi bagitu, kang. Pencegahan. Kalau sampe-sampe pun ada kejadian, musti mo bagimana, so tau harusnya, kang, Om Utu, kang. Kalau tinggal di tampa-tampa yang bahaya bagitu. Rawan-rawan dan longsor atau banjir. Kalau Om Utu misalnya tinggal bagitu, kong mo bagimana Om Utu? Kalau misalnya banjir, so sadia apa itu, eh? Ya, biasanya kalau tu hari Utu pe temang ada yang di apa itu, di bagian Jalan Tuminting sana, dia pe rumah pertama katu masih satu lantai dang. Akhirnya dia so beking dua lantai. Oh. Dia bilang, kong Utu bilang, "Kiapa so beking ini?" Kata mengantisipasi banjir. Jadi tu kalau so mulai air so mulai nae di kuala, betul, tu barang-barang dia so mulai kase nae di atas. Oh, so mulai ja banae tu air, semata kaki, begitu kan, selutut. Jadi dorang samua so mo pindah ke atas. Pindah ke atas. Begitu juga katu yang ada di rawan-rawan longsor, no, so musti hati-hati. Torang lia tu keadaan, apalagi sekarang cuaca ekstrim. Bukan katu, ini cuma mo kase tau, mengingatkan supaya torang selalu waspada. Betul. Dia musti tau mo ba apa kalau terjadi. Iya. Mo lari ka mana, mo evakuasi ka mana, Om Utu, to? Kadang-kadang dorang bilang, menghindar dulu, pi tinggal dulu pa sudara-sudara di tampa aman. Nah, itu no, kalau lagi ada ujang-ujang berapa hari itu. Iyo. Kalau torang di Ranotana, Om Utu, ada no tu kuala dang itu tu di Ranotana sebelum Patong Samrat. Iya, iya, iya. Nah, itulah di pinggir-pinggir kuala itu rumah saja, Om Utu. Itu so jadi kacili le tu depe kuala. Iyo, mar jarang banjir komang situ, Om Utu. Jadi di Sario so nae, so tinggi skali, di situ belum. Oh. Jadi torang yang tinggal di situ kurang mo haga-haga dong, Om Utu. Kalau tu banjir so ja badatang, nah, so di Patong Samrat, tong so mo nae Pineleng. So mo ke arah Winangun dang. Menghindar. Menghindar. Cara terbaik katu itu. Iyo, makanya ta bilang so musti tau mo evakuasi. Ya, kalau mungkin pun kayak di tampa-tampa banjir, rawan banjir, Om Utu kang, mungkin mo sadia, apa ya, mo bilang beinen, perahu karet, pelampung. Iyo. To, Om Utu, to? Mar, kalau memang so terjadi. Ha, itu le. Nah, sama deng torang pe kejadian jo, belajar dari tu kejadian bencana di Manado dang tu hari. Iya, iya. Tu Desember tahun berapa itu, kang? 2014, Om Utu, 2014. Kalau ndak salah, ha. Itu kan yang paling diperlukan tu perahu karet waktu itu. Perahu karet waktu itu. Mar, memang katu banjir bandang waktu itu. Itu, no. Banyak juga BPBD dia bilang, "Aduh, dong pe perahu karet da robek-robek." Tak cukup. Ya, cukup. Iyo, mo evakuasi ade-ade, oma-oma. Biar di lantai dua, Om Utu, kalau so dua hari, habis tu stok makanan, to. Nah, kalau torang ada pelampung sandiri di rumah, so kurang mo mengayuh, no. So ada balon karet di rumah dang, dong bilang dang. So mo ba apa sandiri, badekat pa masyarakat sandiri. Kadang-kadang juga katu torang ja ba apa, bacerita-cerita tu dengan apa, BPBD, Badan apa itu, Penanggulangan Bencana Daerah. Dorang bilang itu kadang-kadang kwa, kalau air dang, memang katu kalau bukan berarti kalau ujang so deng hari-hari, air so mo nae. Kalau nyanda ada yang merintangi tu air, dia bajalang terus, dia mengalir sampai ke laut. Iyo, mar kalau ada merintangi dang bapele, paling kan umpamanya itu. So itu no masyarakat dihimbau, jangan ko torang mo badiri rumah, jangan sampai menghambat itu aliran sungai. Aliran air sungai, kang, betul, betul. Sama deng sekarang torang pe topik no. So tau-tau bahaya kok masih tinggal situ. Aduh, itu. So lebe parah apa, Om Utu? So tau-tau da tinggal di daerah rawan bahaya le, pi buang sampah le di sembarangan. Aduh, berapa kali kita lia, Om Utu, yang tinggal di pinggir-pinggir itu, dong pe sampah dong ja lego di kuala. Ya Tuhil, bagimana le ini? Mar Utu komang kalamaring Utu kan da makang tinutuan pa Tanta G. Tanta G yang depe rumah tinutuan di Pineleng. Di mana? Oh, di Pineleng. Di muka apa, gereja Advent. Di Pineleng. Oh, iya. Oh, sedap sekali, Siska. Berapa depe harga? Aduh, pe murah. Mau coba, berapa do? Pe banyak kong masih murah. Ha, oh, oke. 10.000 sudah. Ih, murah sekali itu. Lebe-lebe. 12.000 rata-rata sini. Aduh, dia masih 10.000. Kong enak, sadap, manis. Ha, kong? Pa Tanta G situ. Utu lia-lia, dia pe sampah katu bagus. Ah, dia bagaimana? Langsung Utu lia, aduh, rupa so banya dia pe sampah ini. Mar dia telfon katu tu oto tampa-tampa angka. Nyanda lama dorang angka. Oh. Cuma kalau so banya katu, apa, dorang ja langsung kase dang depe iuran atau apa, supaya le katu tu oto le baangka sampah, sadap le itu kamari, iyo to. Oto atau tu motor bak sampah, Om Utu? Oto. Oto. Oh. Oto rupa dump truck bagitu. Dump truck. Pa torang ja lewat tu subuh-subuh jam-jam 4. Iyo, masih pagi kwa. Oh, pa dorang boleh, heeh, ja telfon, kang. Jadi katu bagitu supaya, iyo, salah satu contoh bagus katu. Iyo. Tanta G dia bertanggung jawab deng sampah sandiri. Oh, Tanta G ini jadi teladan no memang, kang. Iyo, Utu bilang, ah, bagus katu itu. Lu tahu jo to, Kalau sudah, waduh, banyak sekali tu cerita-cerita. Nah, ada tu tanta satu bacerita, Utu kurang ja tatawa-tatawa. Mar memang kan tu pada Tanta Ge situ dang, kalau ngana terlambat pigi, abis. Full. Oh, abis. Abis. Tanta Ge memang cuma ja sadia depe tinutuan deng campur, apa dorang ja bilang itu, midal. Oh, midal. Samua dabu-dabu ada di situ. Oh, dabu-dabu, manta, roa, samua ada, eh. Iyo. Do, dari tampa tinggal so pigi di tinutuan, so jadi lapar ini, Om Utu. Bagaimana? So itu. Kong tu tanta satu bacerita bagini. Utu da tatawa kong ada apa, mar Utu nya sambung-sambung. Utu dia bilang, "Aduh, kasiang kang. Torang kang biar banya doi, tidak menjamin torang pe kehidupan." Eh, bagitu, eh. Dia bacerita serius. Pagi-pagi so berfilosofi. Dia bilang, "Tidak menjamin, biar torang banya doi, tidak menjamin torang pe kehidupan. Apalagi torang nyanda ada doi." Hai, betul dorang bilang. Jangan terlalu bagila doi kata, ingat tu keluarga, ingat tu anak, jangan terlalu sibuk karja. Mar tu anak pe sekolah butuh doi. Butuh doi. Bagaimana, Om Utu, eh? So itu dorang bilang, "Jangan terlalu gila doi." Mar samua-samua belum butuh doi. Pake doi. Pake doi. Ah, bagitu, kang. Mar ya so bagitu, ya, samua katu, ya, sedangkan tu bahan-bahan sekarang. Yang kalau mo pikir, memang so nae, cuma rampa-rampa, cuma rica so da turun. Rica da turun. Masa kita da lia di medsos kemarin, Om Utu, so maraju ni penjual tu bagimana, eh? Iya, iya, iya. Dong da tempel akang 18 ribu. Masa lia rica 18 ribu? Ada Utu da tanya te, ada 15 ribu, Amit bilang. So turun. So maraju dorang atau apa ini? Baru Utu bilang, paling kok Desember dia nae ulang. Oh, sadiki le. Sadiki le. Dong da sefor ini, kang. Sefor, paling dong bilang, "Ini sekarang beli rica tatawa-tatawa pembeli. Mar nanti ada depe," Utu bilang, "Ya, so bagitu, no." Banyak yang so baborong, Om Utu. Dong cuci, kong dong taru di freezer. Iyo, kase frozen bagitu, kang. Betul, nanti Desember baru dong pake, bukang main, kang. Sama no deng tu da tinggal-tinggal di tampa-tampa rawan, so musti tau ada antisipasi. So musti tau batobo minimal, Om Utu, kang. Deng katu bukang apa, deng tu torang juga sama deng Siska bilang tadi, itu sampah. Perhatikan bae-bae. Jangan torang pe apa, odo so ujang keras, aer so mulai nae, kong kesempatan. Lia kiri, lia kanan, buang ka kuala. Aduh, buang ka kuala. Ada le tu di pinggir-pinggir jalang, dong lia tu aer tu ada bapigi gaga tu, Om Utu. Dong, aduh, bukang mo bilang apa, mar kebanyakan kok opa-opa kasiang, Om Utu. Dorang biking-biking bersih dong pe rumah to. Kong dong lia tu aer di pinggir jalang itu bapigi bagus skali. Dong se ruju no tu sampah-sampah dong da sapu-sapu. Ya Tuhil. Lantaran dong pe rumah dia kan di atas, di tinggi. Kasiang tu rumah di bawah. Di bawah. Dia tatongka, dia takumpul, aer so mulai nae. Kalo kita tu babagitu, Om Utu, so musti togor langsung. Iya. Nyanda salahnya, kang. Bilang bae-bae, no. Iya. Om, jangan, Om. Iya. Aduh, mar Siska, kalo torang mo pulang, umpamanya dari Airmadidi mo pulang Tondano, so tulis di sini, "Tampa sini sudah dipasang CCTV." Oh, bagus. Iyo, dan kalo ketahuan didenda. Tetap banyak skali tu. Jadi CCTV cuma ada prong dang ini. Dorang bilang, "Ini kok cuma tulisan." Aduh, eh. Utu bilang, "Ah, bukan main. Kalau kata ketahuan, akan didenda menurut undang-undang begini, begini." Masih tetap juga, no. Memang ada jo ni oknum-oknum. Dong jo bilang bagitu, no, Om Utu. "Ah, CCTV palsu kwa itu. Iyo. Cuma mo basok-sok," kata. Astaga. Akhirnya kalau umpamanya datang kamari ujang, kong datang bencana banjir umpamanya. Baru. Banjir, kong nae, nae kong kena rumah juga, kena depe dampak. Nah, mengeluh juga pa pemerintah. Betul. Jadi tanpa, padahal torang yang beking. Iyo, kadang-kadang torang ulah, torang pe ulah sandiri. Jadi tanpa harus ada orang togor, tanpa ada CCTV, tinggal di rawan bencana, beking bagus le tu sei-sei, kang. Iyo, jadi jo ko, jadi CCTV tu torang pe diri sandiri. Pe diri sandiri. Eh, bagitu, eh. Da dapa dari mana tu istilah itu, Om Utu? Aduh, motivator ini. Sebelum Om Utu mo jadi motivator ulang, torang mo dengar dulu. Iya. Tu masyarakat mo bilang apa kira-kira, Om Utu? Jadi torang pe topik hari ini tentang so tau bahaya masih tinggal situ. Masih tinggal situ. Ini ko torang pe topik kok mengenai umpamanya ini gara-gara kok kadang-kadang kan cuaca ekstrim, kadang-kadang masih panas, kurang kage ujang karas so datang. Iya, jadi torang menghindar dari tempat yang bahaya longsor. Ada yang masih tinggal di situ? Boleh bakomen. Iya, boleh bakomen yang Di YouTube RRI Manado kang, Om Utu kang, ada juga di WhatsApp. Iya. 082195835080. Nanti Baober bale ulang. Yuk. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang. Om Utu dengan Tante Siska. Tante Siska. Iya, so tau-tau bahaya kok masih tinggal situ. Ah, kabal, kang. Orang bilang kumabal. Nah, yang mungkin mo kase apa, Om Utu, komentar, masukan, atau solusi. Atau mungkin ada yang pagi-pagi ini da baku dapa apa di jalang, kang. Yang penting-penting, boleh WhatsApp kamari di 082195835080 di YouTube. Kase tau kamari. Iya, kalau memang ada tu ngoni ada lia, kong rasa dang, oh, ini boleh disampaikan, silahkan. Misalnya, ada kejadian apa di jalang tu, Om Utu, to, supaya yang laeng-laeng mo lewat situ boleh cari jalur alternatif. Atau juga boleh tahu bahwa di sana ada kejadian apa. Betul. Silakan di 082195835080, itu di WhatsApp. WhatsApp, di SMS, boleh. Boleh juga ngoni, boleh di YouTube RRI Manado, di Facebook juga ada. Torang mulai, Om Utu, dari WhatsApp ini. 08219475 sekian sekian. Shalom, Baober. Damai di hati Oma Dei, Sea Mitra. Oh. Bicara tu sampah yang di daerah rawan bencana beking bahaya, apalagi bantaran sungai, kata Om Utu. Betul. Sebenarnya tinggal kesadaran masyarakat sekitar, biar le CCTV rupa bumi pe basar, do, bumi do. Namanya orang nda punya hati, so bagitu kata Om Utu, kang. Lebe lagi pe Oma Dei pe kompleks, Sea Mitra. Aduh. Biar jauh dari banjir, wow, tu sampah pampers kotor kompleks. Jadi sadar jo kwa, takut akan Tuhan, oke? Makasih ne, salam sehat. Terima kasih, Oma Dei. Salam sehat, salam untuk keluarga. Itu orang bilang peringatan buat ngoni yang ja babuang-buang sampah. Baku-baku se inga, kang. Ini dari Jeffrey. Selamat pagi. Pagi. Tante Seska. Aduh, Om Utu punya partner baru dang. So lama. Ini stok lama. Stok lama, muka baru ini. Om Jeffrey kok cuma mo bilang pa, apa itu? Pa tim Baober, bencana alam itu memang Banyak kata depe dampak buat torang pe kehidupan. Justru tu waktu tahun 2014, pa Om Jeffrey pe rumah juga kena depe dampak. Dan depe dampak juga torang kesulitan mencari air bersih deng makanan. Oh, itu, itu. Terima kasih. Betul, betul. Batampung berarti, kang. Iyo. Kalau so musim-musim bagini. Dari WhatsApp Om Utu, 089540 sekian-sekian. Pagi Tanta Siska deng Om Utu, pagi bae. Selamat pagi. Julita Kiniar Tondano, info cuaca Kiniar, mata cuma ja bahoba. Matahari depe maksud kwa ini, kang. Iya, iya. Tentang topik yang kumabal-kumabal, orang-orang yang demikian, mar dorang katu mo tinggal di mana, kang? Iya, betul. Kalau nda ada lahan, juga apa sebab dorang bertahan di tempat itu? Mungkin karena mata pencaharian dekat dengan tempat tinggal, walaupun rawan bencana. Oke, makasih, salam sehat selalu. Terima kasih. Terima kasih. Orang Tondano. Jadi depe resiko bagimana menurut ngoni, iyo to? Resiko kalau ngoni bangun rumah di situ, Betul, betul. Bagimana? Selamat pagi dari Lona. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Siska. Yuhu. Salam baku dapa. Salam baku dapa, Lona. Memang kalau bicara tentang mau bertahan hidup di daerah-daerah, membangun juga tempat tinggal di daerah rawan, ya itu katu dari torang pe ekonomi. Kadang-kadang memburuk tu ekonomi, kong torang kurang cari tampa yang memang so, yang penting torang boleh mo tinggal akang. Yang penting boleh mo tinggal. Padahal itu juga torang nyanda lia bahwa di situ juga rawan dengan bencana. Sebab itu katu selalu pemerintah juga himbau, hati-hati, jangan sampe torang tinggal di rawan bencana. Terima kasih dari Om Jeffrey. Oke. Oke, ada dari 8115038 sekian-sekian. Depe nama ini di WhatsApp Al, Om Utu. Al. Pagi, langsung dia bilang, "Serba salah, Tare. Dapa bilang kumabal, do. Kong mo tinggal di mana? Itu. Pemerintah cari akang solusi, no, mo tinggal di mana? Makase." Terima kasih. Duh, to the point, do, Al. Mar betul kan tu, Om Utu, kan? Iyo. Batorang bilang tu bencana gunung tu hari, kan ada solusi waktu itu, toh. Se evakuasi, pindah dulu sementara ke sana. Pindah, dikase di perumahan-perumahan. Mudah-mudahan katu nyanda ada bencana, no, Mar. Dari dulu juga ada, no, tu, ada perumahan-perumahan. Cuman kadang-kadang lantaran orang pemerintah so kase tampa tinggal, mar dorang babale ulang. Oh. Ada juga tu bagitu. Kase, contohnya satu perumahan, kalau torang mo dari sini, torang iko Koka, kong trus-trus. Ada tu satu perumahan, memang katu depe tampa juga, ya, tidak memadai, dia memang di atas gunung, kong, ya, cuma itu tu perumahan. Nah, tu, ya. Itu. Kadang-kadang juga katu bukang salahkan pemerintah, cuma cari katu dorang kase ke sana tu tampa yang memang layak atau nyanda. Aduh, so nyanda ada orang so tinggal situ sekarang. So tabiar dang tu perumahan itu. Lantaran jauh dari pasar. Betul. Jadi kasiang kalau dorang nyanda kendaraan, dorang mo nae apa? Iyo, rupa dong bilang tadi, mungkin tu daerah rawan bencana itu biar le bahaya, mar dekat dong pe tampa usaha. Bagitu kata Om Utu. Kase dang kemari, kase solusi, mar solusi yang bagus katu, iyo to, bukan. Mana lagi ini? Torang cari dulu Om Utu ne. Jufri di Minsel. Yo. Pagi RRI, kalau boleh kwa, cuma mo kase inga akang jo. Tu torang pe kuala di perbatasan Bolmong deng Minsel, so jadi tampa buang sampah. Oh, kasiang. Kalau boleh se inga akang pa dinas terkait. Itu jo, makase RRI. Sama-sama. Iya. Pilih akang, kang. Dari Obi, selamat pagi, shalom. Pagi. Tante Siska dengan Om Utu. Tante Dora dang mana dang? Tante Dora Pasar. Lagi ada pi pasar. Iya, Om Obi ko cuma bilang memang dampak bencana alam itu terhadap kehidupan manusia paling torang tako skali. Dan itu pasti akan ada jatuh korban. Dan juga samua. Memang katu beresiko ini pemukiman yang ada di bantaran sungai atau daerah-daerah yang rawan longsor. Cuma ya mo bagimana kang, torang juga pe sudara-sudara pe rumah itu sudah hanyut diterjang oleh apa ini? Oleh ombak. Ombak, air. Iyo, ombak, OBK dia. Ya, torang juga cuma doakan supaya pemerintah juga ada solusi yang terbaik. Jangan sampai kase biar orang-orang yang sudah kena korban bencana. Terima kasih dari Om Obi. Om Obi. Dari, tunggu Om Utu, eh. Robi Tangkilisan, Kapataran, Lembean Timur. Yo. Selamat pagi, shalom, salam sehat Om Utu deng Siska juga samua fans Baober. Ya. Memang katu ada yang so tau rawan bencana, tapi dorang katu nintau mo tinggal di mana. Kalau memang pemerintah setempat so tau di tampa tinggal rawan, cari akang katu tampa yang layak mo tinggal akang. Kecuali so ada tampa pemerintah ada kase for tinggal mar dorang kumabal. Karena itu tampa strategis deng tampa mancari akang. Yah, bodok sandiri no. Tiap kali ada bencana terjadi lagi kerugian. Masih boleh kalau selamat. Mar kalau so jadi korban jiwa mo apa le? Iya. Makase tim Baober dan kru Pro 1, jaya terus di udara. Terima kasih, Om Robi. Iya. Ini dari Esra. Selamat pagi, Baober. Dariku yang selalu mendengarkan kata Baober tiap pagi di Tondano. Oh. Salam paling manis buat Om Utu dengan Tante Seska. Manis. Bicara tentang mo tinggal di mana, kang, so tau-tau kok tampa yang bahaya mo tinggal akang. Torang kasiang di Tondano, apalagi yang rawan dengan banjir. Memang betul apa yang Tante Seska deng Om Utu bilang tadi. Kadang-kadang ujang so berapa jam, torang juga pe hati so mulai resah dan gelisah. Lagu ini. Itu kan buktinya tu beberapa bulan yang lalu. Danau Tondano meluap. Torang juga terkena depe dampak. Nah. Nah, tapi sampe sekarang, saat ini katu so turung. Torang juga nintau kiapa kong sampe Danau Tondano dia meluap begitu. Terima kasih dari Esra di Tondano. Makasih, Esra. Lanjut, Om Utu. Yo. Pagi, Baober. Pagi. Cuma mau sampaikan Bupati Minut, Walkot Bitung, Gub Sulut. Ya. Waduh, samua dia sapa, eh. Coba perbaiki akang tu jalan provinsi. So balobang deng lampu jalan. Soalnya tadi malam kita ada ke arah sana, amper malintuang. Kasiang. Gara-gara maso lobang. Hati-hati. Trims atas perhatiannya. Di mana kata dia amper malintuang? Tunggu, mana tadi Om Utu? Di Minut. Di Minut. Iyo, Minut. Oh, Minut. Di bagian mana itu? Jalan provinsi kata. Jalan provinsi. Yang daerah sana bagitu. No, dia nya bilang di mana ini. Bilang dan jalan mana, kang? Sapa le kwa ini? Lantaran kalau di Minut kok bukan cuma satu dua tu jalan balubang. Banyak dang. So tiga, ampa, lima, enam, tujuh, dan seterusnya. So nda enak te pa Bupati ini. Lantaran Utu juga so pernah terjebak di bagitu. Oh, iyo? Iyo, aduh, dapa lia lubang kacili mar dolong. Mar butul. Talia le di medsos banyak skali nya posting. Beking akang, jangan cuma lia-lia. Bae jo ini amper malintuang ni, Om. Kalau dia malintuang butul. Iyo, sama dia Utu da amper malintuang. Untung Jack pe kaki baru dia pe capat. Bae le amper. Ada le Om Utu dari 0853 sekian sekian. Selamat pagi, ada dari Manado. Selamat pagi pendengar di mana saja berada. Selamat pagi Tanta Ober deng Om Utu. Tanta Ober do. Siska kwa. Siska. Dari Nova Nender Watulambot. Mo bilang hati-hati sekarang karena so musim ujang deng angin. So musti hati-hati karena tu cuaca deng kalau ada tinggal di dekat air. Hati-hati, waspada, siap siaga. Semoga aman terkendali. Itu jo. Iya. Ober jaya terus di udara. God bless you. God bless you too. Tante Nova. Iya, dari Dani. Selamat pagi. Pagi, Dani. Iya, Tante Siska dan Om Utu. Selamat baku dapa. Walaupun tiap hari torang badengar, bagus skali ada angkat tentang ini. Pas. Topik pas. Lantaran torang juga ada apa? Terkena dampak dari banjir, kong torang bapinda di tampa yang memang katu kalau mo lia rawan sekali. Oh. Nyanda usah bilang rawan banjir atau rawan longsor. Pokoknya memang bencana. Muncul katu masalah itu, masalah dampak bencana ini terhadap torang memang kerap dirasakan. Oh. Kong sampe sekarang berarti jangka panjang. Mar torang mo apa? Mo batanya, memang katu beresiko sekali tu batinggal di tampa rawan bencana. Mar torang bilang, mo bertahan atau mo pindah? Iyo to, kalau memang pemerintah mo kase akang tampa mo pindah akang, ya cari ja tu tampa kasiang yang memang torang boleh mencari akang, yang torang boleh hidup akang. Terima kasih. Iya. Terima kasih. Dari Phil Pontohonis. Yo. Selamat pagi Tante Seska yang manis sama Om Utu yang ganteng. Aduh, Wow. Mo dapa payung cantik dia. Payung Baober. Semangat, salam sehat. Selalu mo bilang kwa masih ada yang buang sampah di lorong-lorong, Om Utu. Itu pampers bekas dipake sembarang buang. Terima kasih. Ya. Duh, bungkus bae-bae kalau kayak pampers begitu, Om Utu, to. Supaya nyanda kenapa-napa lagi. Kong memang jangan buang sembarangan tu bagitu. Aduh, iyo. Nda bisa membayangkan Om Utu sih sebenarnya. Dari Frans di Dewan Kota, tabe Om Utu deng Tante Siska. Halo, Om Frans. Ih, rupa so lama nyanda dapa dengar, kang? Iyo, Om Frans. Om Frans hari-hari badengar dia. Oh, hari-hari? Oh, atau jangan rame-rame tu hari kong Om Frans so bailang. Masih ada Om Frans, kang. Kalu dorang nimau bapinda di lokasi aman, biar jo, jang kase pinda. Kase rasa pa dorang tu mo tatutu deng tanah liling. Salam hormat dari Ring Road GPI. Tanah liling maksudnya apa, Om Utu? Tanah apa itu, Lio? Tanah yang, ya, tanya bagaimana? Pokoknya tanah liat. Tanah liat. Oh, Om Frans, tanah liling do. Masa kasiang musti biar. Jangan sampe, nimbole. Kase tahu. Makanya sebelum so ada bencana, so angka ini to, torang dua so baober pagi-pagi, supaya le ada tu mo ta, eits. Takuti sadiki dang. Ini ada dari Om Ampo. Selamat pagi, Baober. Memang katu Baober pe topik memang menyentuh setiap hari. Ya, kalau bicara banjir, ini banjir itu bukan cuma menyebabkan torang pe apa, barang-barang yang rusak, torang pe tampa tinggal, tapi menyebabkan juga torang pe diri ini boleh rusak. Oh, bagitu. Termasuk kesehatan. So itu musti torang jaga itu sungai, jaga itu bukit. Jangan sampe torang kase biar. Dari Om Ampak. Oke, dang. Oke. Torang ka komentar di YouTube boleh, Om Utu? Iyo, silakan. Om Nyong, pagi Baober, cuaca Tomohon mendung-mendung manja. Ih, manjalita Om Nyong, eh. Di Tomohon yang rawan cuma kampung di kaki Gunung Lokon. Kalau misalnya basembur dang, tapi sejauh ini aman-aman saja. Oh, iyo, torang lupa tu di kaki gunung tu, Om Utu, tu. Heeh, rawan juga. Rawan le itu. Lantaran kebiasaannya kalau dia so mulai apa, bekerja itu gunung, pemerintah so mulai dalam radius berapa meter dilarang pigi atau dilarang torang beking sabua atau bapinda dulu, evakuasi dulu. Sedangkan Manado kena depe abu, Om Utu. Itu le. Apalagi tu di bawah kaki gunung. Ada lagi, Om Utu? Iyo, dari silakan. Mana, Om Utu? Kira-kira situ. Oh, ada Fandri Saibulan, masih di komentar YouTube. Aduh, ini no, Om Utu, kokehe. Mau ditulis panjang, mar so takirim. Seharusnya mandataris, seharusnya harus mengambil keputusan untuk kebijakan, untuk reparasi agar masyarakat mendapatkan kenyamanan tinggal di daerah rawan bencana. Oke, Fandri. Yo, ini ada dari Meici. Selamat pagi, Baober. Pagi, Bu Tante Siska deng Om Utu. Selamat pagi juga, Meici. Tetap bersyukur dalam segala hal, kata. Semoga samua ada bae-bae. Iyo. Selamat pagi. Pagi. Salam damai dan sejahtera bagi torang samua. Terima kasih, ne, dari Meici. Betul sekali, kan? Betul. Jadi, dalam segala hal, torang memang musti bersyukur. Biar da kokehe, Om Utu, bersyukur, ya. Biar kokehe, le. Pagi, Baober. Pagi. Ini dari Geri di Mapanget. Himbauan untuk pemerintah dan petugas terkait, tolong dipotong pohon-pohon yang sudah rimbun di jalan, khususnya Jalan Adipura, berbahaya bagi pengendara saat cuaca buruk, hujan dan berangin. Makasih, Geri. Terima kasih juga. Ada lagi, Om Utu? Dari Jenly. Selamat pagi, Baober. Bicara tentang resiko untuk mendirikan rumah di daerah rawan longsor atau rawan banjir, memang katu, sama deng katu topik. So tau-tau kok tampa bahaya, torang mo badiri akang rumah. Ah, itu no, selalu diingatkan, hati-hati. Walaupun torang so badiri akang rumah di sini, tapi tetap ekstra hati-hati. Betul. Ah, dari Hani, Oh, Pak Joni, Langowan Utara. Pagi, Baober, salam hangat. Kebersihan pangkal kesehatan yang sehat, napa sampah-sampah seputaran gedung Langowan Grand Hall, Langowan, sampah-sampah menumpuk. Ada di depan beberapa supermarket katanya, Langowan Kampung Presiden jadi kotor dan bau. Mohon pemerintah Minahasa memperhatikan kebersihan di Langowan. Terima kasih, Opa. Terima kasih juga. Joni, Langowan Utara. Pagi, Baober. Pagi. Ada sapa ini, Om Utu? Oma Wehalmina. Oh, Oma Wehalmina. Heeh, dulu ini kita so rupa parah ini. Mana itu? Oma Wehalmina. Ya, paling bawah. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Siska. Bitung mendung kata, Oma nyanda bisa bajemur. Mar torang baku tolong kalu ada sodara-sodara torang yang perlu ditolong. Salam sehat dari Oma Wilhelmina Sumampo. Oke. Ada lagi di WhatsApp, Om Utu, di YouTube channel. RRI Manado, Hardelin Bawotong, pagi Ober, Om Utu, Tante Siska, orang-orang Kumabal biking pusing pemerintah. Makanya mancari kumpul cuan, beli kintal katanya. Jangan tinggal di pinggir kuala yang bukan milik sendiri. Terima kasih, terima kasih Ibu Hardelin Bawotong. Iya, ada dari Ungke di Pinokalan. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Ungke. Ada apa ini? Aba Ober, Om Utu deng Tante Cika. Ih, Siska. Tante Siska. Ganti-ganti nama, Om Ungke. Siska, iyo. Ni Ungke ini dang. Hati-hati yang tinggal di daerah bantaran sungai. Lantaran kalau musim ujang, itu ujang so mo datang, bajaga-jaga. Dan tentu jangan lupa berdoa. Kalau so ujang keras, antisipasi jo. Dari Ungke kata di Pinokalan. Oke, dang. Ada lagi, Om Utu? Iya, ini kurang dari BMKG. BMKG, coba kita lia ulang. Banyak tadi yang bergabung, ada di SMS, Om Utu. Oh, ada di SMS. Jadi kayaknya memang ada yang mo suka bagabung ini. Dari SMS, torang lia, eh. Mana ini tadi? Ini kok Utu pe HP ini so kena gempa, les to. So banya deng baputar. SMS ini 08219724 sekian sekian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi dan selamat bertugas. Kakak Dora yang cantik dan Om Utu yang tampan. Duh, bukan main. Wow. Salam kenal dan Kakak Siska yang cantik. Semoga sehat semua yang bertugas. Terima kasih. Dora belum ada, masih di pasar. Iya. Ada lagi, Om Utu? Yuk. Oh, Pak Buts di Minut. Kita baca, ne. Pak Buts OTW Bitung, ada penumpang pengungsian erupsi Gunung Ruang. Sekarang tinggal di Rusun Sagrat Bitung. Ada dengar bilang dapa rumah di Bolsel, memang betul gagah tu rumah. Mar belum klar kata. Salam sehat jo. Oke. Oh, itu info terbaru, kang. Ini ada dari Fandri Saibulan, belum baca, kang? Oh, tadi di YouTube? Iya, di YouTube. Boleh, boleh ulang. Mandataris kata, oh ya, mengambil keputusan untuk suatu kebijakan reparasi agar masyarakat mendapatkan kenyamanan tinggal di daerah rawan. Oke, dang. Dorang so bagabung samua, so bilang apa yang terjadi, kang, Om Utu, kang. Di setengah-tengah masyarakat. Selamat pagi, Ba Ober. Dari Jermon di Bitung. Akibat aktivitas galian pasir di sekitar SMK Negeri 6 Bitung membuat kampung rusak parah karena mobilitas mobil-mobil dump truck. Kalau kemarau, debu menguasai kompleks, ujang, banjir merusak jalan. Ya. Pemkot Bitung, perhatikan hal ini, katanya. Oh, Pemkot Bitung. Ini ada dari Herdelaine Bawotong. Pagi, Ober. Om Utu deng Tante Siska. Orang-orang Kumabal beking pusing pemerintah. Ya. Makanya, mencari kumpul itu cuan, beli kintal, jangan tinggal kata di pinggir kuala yang bukang milik sandiri. Oh, Utu so ulang. Kasiang katu so dapa cumu Kumabal, dong bilang tadi, Om Utu. Kong mo tinggal di mana, dang? So banya yang bakomen bagitu, kang, Om Utu, kang. Biasanya bagitu lantaran, ya, begitulah, no. Torang pe, itu kan punya resiko sandiri juga, to. Selamat pagi. Pagi, ada lagi? Dari Mei. Terjadinya gempa bumi ini, Om Utu deng Tante Siska, itu dapat memberikan kata dampak sosial bagi masyarakat. Jadi kasiang, ya bagimana, kang? Terpaksa sto dorang tinggal di daerah yang memang so bilang rawan banjir deng dalam rawan longsor. Dalam hal ini katu dampak dari gempa bumi to, jadi dorang mempengaruhi dorang pe kehidupan sosial. Terima kasih dari Mei. Terima kasih, Tante Mei. Rian di Tuminting, dorang bilang ini daerah rawan banjir, tapi mo pindah di mana? Tanah ini so tanah orang tua. Kita cuma bisa jaga-jaga kalau ujang deras datang. Mo bagimana lei, kang, Om Utu, kang? Om James tiba ilang, Om Utu. Tau ini daerah rawan longsor. Mar mo pi tinggal di mana coba? Iya. Harga tanah skarang beking kage, sayang. Aduh, eh. Pa Om James dang. Mahal katu memang, Om Utu, kang, kalau bacarita tanah, kong dalam kota Manado, apalagi to. Dari Tante Ima, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Memang biasanya kwa, ini orang-orang so tau depe tampa itu berbahaya. Mar, ya, kadang-kadang sengaja atau tidak sengaja, dorang badiri akang rumah. Kadang-kadang juga itu dorang pe rumah menyebabkan aer nae, melimpah, kong terjadilah banjir. Ya, jangan salahkan siapa kalau memang torang pe rumah yang so memang tapele akang kuala kong itu kena dampak dari banjir. Terima kasih. Jangan salahkan pemerintah, kata. Oke. Pak Anton di Singkil, kalau boleh jujur, Om Utu, Tante Siska, torang ini cuma bisa pasrah. Mo pindah nda ada doi. Jadi cuma bisa berdoa semoga aman-aman. Makasih, Pak Ober. Dari Nanda, selamat pagi, Pak Ober, Tante Siska, deng Om Utu. Pagi. Ini orang yang ada badiri rumah, so tau-tau kok bahaya mo badiri akang rumah, kang. So tau-tau tampa rawan longsor atau rawan banjir, ya mungkin sto dorang nyanda, apa, kurang mengetahui bahwa manusia juga dapat memicu gempa bumi. Terima kasih. Pagi, Baober. Robi di Kombos. Om Robi, dorang dari pemerintah so pernah kase datang sosialisasi, tapi sampe sekarang nda ada tindak lanjut. Torang cuma tinggal tunggu nasib jo. Kalau mo pindah, nda tau mo ke mana. Anak-anak sekolah di sini juga. Ya. Oh, iyo, betul juga, kang. Dari Leo, selamat pagi, Baober. Pagi, Om Leo. Utu deng Tante Siska. Bicara tentang, ya, pemukiman yang di daerah rawan, ya, torang itu musti lia juga. Bagaimana, kang? Kalau kadang-kadang juga itu dorang dampak dari dorang ada badiri rumah di daerah yang rawan, serta datang kemari banjir, terpaksa dorang pindah di tampa juga yang daerah rawan longsor. Nah, so bagitu torang tu musti hati-hati, lia-lia no, tu mana tu bole badiri akang rumah, tu mana tu nimbole badiri akang rumah. Nah, betul. Terima kasih. Pagi dari tim Baober, Om Utu, cuaca mendung, jadi hati-hati siap-siap, kata Tante Fon di Teling. Shalom katanya. Tante Fon, terima kasih. Ini ya, dia bilang, "Selamat pagi." Ada le, Om Utu? Dari Deti, "Selamat pagi." Memang torang musti lia juga tu jenis-jenis dampak dari gempa bumi. Termasuk depe dampak itu, torang da badiri akang rumah di daerah yang rawan longsor deng rawan banjir. Betul. Terima kasih, Om Utu deng Tante Siska. Terima kasih kembali. Dari Deti. Banyak sekali, Om Utu, kang. Memang kalau torang mo baca samua katu ini, jadi so banyak yang, ya, kurang berpasrah diri. To, Om Utu, kang? Kadang-kadang banyak yang depe kata-kata sama. Iya, to, mo badiri dang di mana, kasiang. Mo tinggal di mana dang? Sudara-sudara, mo tinggal di mana? Dengan depe harga tanah so melambung tinggi. Mar katu torang juga musti lia. Musti lia tampa torang mo badiri akang rumah. Betul. Kadang-kadang, ya, jadi banyak orang juga bertanya, "So tau-tau kwa rawan banjir atau rawan longsor, masih mo tinggal akang. So tau-tau bahaya, masih mo badiri akang rumah." Iya, mo badiri akang rumah, jadi torang musti lia dulu. Berarti mo nekat itu, kang. Iya, lantaran itu kan torang mo tinggal akang. Betul. Torang mo bangun pagi, mo tidor malam. Kalau memang musti bagitu, Om Utu, berarti pahami depe risiko, pahami depe mitigasi, evakuasi, toh, kalau terjadi apa-apa. Betul. Sekarang nda bisa menyalahkan sapa-sapa. Bagitu, kang. Jadi torang dua, Utu deng Siska, so nimbole kase komentar panjang. Nanti torang mo tanya di Sabantar jo di Sulut Bicara. Lantaran sabantar depe topik, resiko pemukiman di daerah rawan bencana, bertahan atau pindah. Nah, ya, toh. Depe narasumber ada Vinda Morina. Ketua SIEJ Daerah Sulut, ya, Pak Darsono Matandatu, SIP, MSi, iya, dia dari BPBD Provinsi Sulut. Ada Pak Dira Utama, S.Kom., MT, Kepala BMKG Sam Ratulangi Manado. So, ini yang mo bilang tu, hati-hati, so mo musim ini, mo hidrometeorologi atau apa, kang? Dorang lebih tahu. Ha, kong depe presenter? Depe presenter tinggal di sana. Oh, bukan. Ada Hendra Asa. Laki-laki Bataru. The best pokoknya. Jago dia kalau dia soal host, dialog. Mantap. Oke deh. Oke dah. Kalau bagitu, makasih samua yang so bagabung. Iya, mar bagini deh, Siska. Apa le? Mohon maaf kalau torang ada salah-salah kata, ada babilang kumabal, kang. Iya, lantaran sebagai umat manusia, ada jo tu salah-salah. Ada jo tu dasar. Tidak ada yang sempurna, kang, Om Utu, kang. Amin. Oke. Oke, terima kasih. Selamat pagi, dah. Dah.